apal. Bak peuneujeuet gét geutanyoe, bak peunilaian gohlom teuntée gét geutanyoe. Lôn boh cuntoh nyoe lakée meu'ah bèk beungéh. Bèk beungéh. Ban manok na akai? Hana. Singoh beungoh neucok breueh ataupun neukut, neuturi neukut. Ibu-ibu kenal neukut? Neukut itu beukasan top padé. Cok neukut neucruk u likot moh, neuhôi manok. Ijak manok. Na akai? Kok jipeuet di rumoh? Neucok ôn keureundong. Mbèk, ijak kaméng. Beutôi. Ilmu saboh cuntoh nyang gata lom. Geutanyoe talampôh bi teuh. Nyang biasa krok-krok bak bi soe nan? Bui. Bui. Kan bui lôn gata that, neukira nyoe. Bui nyang na lam lampôh bi lhèe boh peuet boh. Tajak tanyoe u lampôh bi na bui. Tapeudong honda taheuek-heuek, iplueng bui. Iplueng, na akai bui. Geutanyoe manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat, na meubeudôh. Ho gét tanyoe ngon bui. Nyan kalau kheun jaweueb keuhon. Jumat. Nyan bukan. Nyan tanyoe nyang agam-agam hai teungku agam. Uroe Jumat hanjeuet peudong lam blang, meusti bak meuseujid. Nyan watèe ibang neujak neulhôh droe bak kaca. Neulhôh, neudong bupah, neupang di kaca. Teudeungoe subang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Neudong bak kaca, rumoh neuculok jaroe lam punggong. Neudong, "Ya Allah, na iku lôn peue hana, ya Allah." Binatang neupeujeuet lé Droen, ya Allah, hana akai, 'oh taheuek-heuek iplueng. Pakon lôn, ya Allah, neuhôi ngon panggilan nyang paleng mulia. Jangankan lôn jak seumayang, ya Allah, meulôn peumulia agam hana. Ho gét geutanyoe ngon awak jih. Mudah-mudahan inoe gét mandum-mandum. Alhamdulillah, meunyoe meulatah jipeunoh-peunoh lagèe. Nyan na bagi-bagi BLT keu bunoe. Meunyoe meunan geutanyoe manusia lam udép harus mampu memperbaiki diri menjadi manusia yang lebih baik. Imam Saidina Ali mengatakan, nyan deungoe sikrek perkataan Saidina Ali. Terdapat dalam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukan karena limong peukara bandum geutanyoe jeuet keu ureueng nyang salih. Peue makna salih? Menjadi orang yang baik. Teutapi gara-gara limong boh seubab tanyoe han tem gét jeuet keu manusia nyang gét. Nyang peurtama, peunyebab han tem gét, adak tapeugét-peugét droe han gét teuh. Al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Neuai, ridha. Ridha bil jahli, ridha deungon keubodohan. Maksud jahli di sinoe bi ghairi ilmiddin, tanpa ilmu agama, nyoe han tem saleh nyan. Meunyoe geutanyoe hana lom neubeuet han tem saleh, adak tapeusaleh-saleh droe han tem, nyang na saleh krang. Nyang ureueng inong saleh peue, saleh péh pineung ruek. Uroe péh malai pluek. Nyang keujeuet meunyoe hana beuet han tem sa, teuma teungku na peunteng beuet nyan. Na peunteng mak beuet. Meunyoe meunan woe keunoe bak sép. Udép tanyoe lam donya punya tiga sahabat. Nyoe keuneuk peugah peunteng beuet. Udép lam donya punya tiga sahabat. Nyang peurtama na sahabat imeungon ngon geutanyoe ot abéh nafah. Lheueh nyan han item meungon lé. Nyang keudua na sahabat item meungon binéh jeurat. Lheueh nyan han item meungon lé. Nyang keulhèe na sahabat item meungon sampai tamong lam kubu, sampai bangkét, bahkan diintat tanyoe tamong syeuruga. Nyang peurtama imeungon ot abéh nafah, nyang keudua imeungon ot binéh jeurat, nyang keulhèe imeungon sabe-sabe hingga tamong syeuruga. Umi, piléh leubeh sa leubeh dua atau leubeh lhèe? Bandum jawaban leubeh lhèe. Tapi realita di lapangan, sibok ngon leubeh sa, sibok ngon leubeh dua. Toh leubeh sa teungku, Nyang peurtama, imum geutanyoe ôt abéh nafah. Teukhak mic dari Teungku Imum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah sidroe ureuëng syik geutanyoe gampông Keutapang, ateueh nama Ano bin Bata. Hai keu contoh bajée nyan, bak ita apai na ureuëng. Nyan ureuëng kaya Ano bin Bata nyan na rumoh lhée tingkat. Ano bin Bata nyan na toko keurupuh meuneupeue boh muka. Ano bin Bata nyan na sawét 12 hektar. Ano bin Bata nyan na luwah blang 10 naleh. Watée ka innalillah nyoe ata gobnyan lom. Paleng seutia ôt abéh na nafah. Uroe nyoe tapeujuangkan abéh-abésan demi pangkat, demi jabatan, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Uroe nyoe memberikan seribu alasan, han meurumpok ék beuet malam Jumat, han meurumpok ék beuet uroe Jumat, alasan pigi kantor. Lôn capek lelah pulang péng bobok. Ya agak-agak han meurumpok jak beuet alasan hék that jak u glé. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Glé na tinggai. Alasan han meurumpok ék beuet lôn keumukat hana soe duek bak kidée jak that lagot. Ya inoe-inoe ék jak beuet lom aneuk miet beutôi ubeuet-ubeuet. Sabe-sabe ubeuet thô ukeue, ubeuet lom thô ukeue, ubeuet jidit thô ubeuet. Sabe-sabe han meurumpok jak beuet. Ka kana aduen ni kana adoe dak kubah bak jih bukan han. Nyoe meunyoe alasan nyan, alasan nyan hana manfaat. Inna lillah, pisah ngon geutanyoe lam Nyang keudua, ipeungon geutanyoe ôt binéh jeurat, tho, lakoe, peurumoh, aneuk, sahabat, karabat, syedara, paleng seutia bak binéh hebat geutanyoe le ngon uroe nyoe yoh mantong udeb. Teubiet keudeh u peukan, u simpang, u simpang, keurukoh, jieb-jieb ié ngon ya masya Allah, trok ngon Fortuner, trok ngon Pajero, duek santai-santai dari lheueh Maghrib sampai poh 6 peugah haba. Ék beuet sijeuem han ék, duek sabe-sabe ék. Bak timang keu ngon, inna lillahi, nai teutek lé ngon. Bèk lôn peugah ngon nyan lakoe neuh, lakoe neuh. Watèe meuninggai, na ilop lam uruek. Walaupun janji seribu bahasa. Wahai dek ti, na lôn Bang Midi. Bang Midi cinta mati ma dek ti. Insya Allah Bang Midi temani hai ke kubur nanti. Lebo. Paling setia bak binéh jeuet. Pulang lakoe lagèe nyoe, geuklik ngon jeurat. Ya Allah. Fatimah, ka gawa bak Allah. Tapi hana peue-peue, lheueh neujok peugawée laén hana. Paléng seutia binéh jeuet, nyang keujeuet mak lam donya hana peue tapeuhayeue-hayeue droe teuh, jangankan gob abu peurumoh hana meuingieng. Hana beutôi? Hana beutôi. Meuninggai malam Jumat. Jauh ujeuen. Seumiyueb hanjeuet seumiyueb. Manyét lakoe ka meubalot. Jauh ujeuen meuté lembu lom. Su likot Insya Allah, tinggai droe ingat nyang geubloe. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk berpindah ke tilam putih. Adak payah sombong-sombong, mak. Kekayaan nyang neujok lé Allah. Geutanyoe kaya, mak, teumaté lam ija pu. Ureuëng gasien teumaté lam ija pu. Nyang keujeuet teuingat lom sikrek perkataan almarhum Zainuddin MZ. Putra neukheun lé beliau, geutanyoe udeb harus meniru gaya hidupnya tukang parkir. Tukang parkir tak pernah sombong. Betapa banyak kendaraan yang dititipkan padanya, tapi parkir tak pernah sombong. Idanyoe ini sam na tukang parkir, na kantô gurée saboh. Moto Alphard bak ureuëng parkir nyan, moto Fortuner, Pajero, dumpeue na sajan geuh. Na sombong mak nyan? Nyang na sijan lôk sikrek sampoh di rumoh droe. Na sombong? Alèh nyan watèe icok pulang moto gob na beungèh geuh. Pakon tukang parkir hana beungèh? Karena itu bukan miliknya, hanya titip. Geutanyoe lagèe nyan si. Nyang lagak-lagak hana sok ri. Nyang lagak ada nyang boi idong mancong, boi idong mancong, nyang moneng-moneng, idong moneng-moneng. Nyan nyang mancong boh idong, watèe geucok pulang lé Allah hana trép. Neuteubiet i rumoh masuk kupi, neujak bak jalan, ikoh lé kaméng, neuhém cakram, meukhop gadôh boh idong mancong. Ureueng boneng watèe geuubah lé Allah siat sagai. Meukhop gadôh igoe boneng, ilot igoe palsu, pada pak lom. Nyang keujeuet bèk sombong. Maka jih ho ka ureueng kaya, droeneuh bèk soe. Hana soe kheun droeneuh kaya, meuhana ureueng gasien. Pakon gobnyan kaya, karena na ureueng gasien. Meuseu di gampông Keutapang nyoe, sabe rumoh mandum bubé meunasah, na ureueng gasien. Na ureueng kaya? Hana, pakon na kaya, karena na gasien. Nyang keujeuet ureueng kaya meuucap teurimong geunaséh bak ureueng gasien. Watèe beungoh cok péng 100 jok ureueng gasien. Peue péng teurimong geunaséh? Nyang rakah gasien kaya-kaya. Ha? Nyoe sok, ya Allah, ya Karim, jak u gampông, ya Allah, buka-buka hamba. Ha, emang. Ban lakoe jeuet keu dewan. Ban lakoe, ban kacang. Ban lakoe jeuet keu dewan, woe gampông keunoe. Hai bangai siat dagangan. Thôn ukeue hana itong lé, ka payah pula katang lom. Hanjeuet sombong soe, tapi lôn uhi muka ureueng gampông Keutapang hana sombong tu. Aku gét-gét muka. Muka awak lom maksud. Nyang peurtama ipeungon abéh nafah, nyang keudua binéh nyang keulhèe nyang tem peungon hingga tamong lam syeuruga. Siapa? Sadaqatin jariyatin, seudeukah jari, ileumèe manfaat, doa anak nyang mak, lhèe macam nyoe teujadi trok malek mawöt malam nyoe ka siap. Kana lhèe macam nyoe, meunyoe gohlom pun dah gohlom. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Ayyuhal Walad kepada muridnya, yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian. Lagèe toe mata putéh ngon mata itam, dum nan toe deungon ma. Teungku Syukrullah, jeuem poh 10.30, mantong di gampông Keutapang. Apakah poh 11 lôn mantong inoe? Soe jamin lôn poh 11 mantong inoe? Soe jamin? Hana kan? Nyang paleng dekat maté. Woe dakwah neuwoe teungeut, na jaminan jaga teungeut? Lôn tuan pudeh moto woe u Meureudu, na jaminan trok u Meureudu? Hana, nyang pasti ma, dum nan dekat tanyoe deungon maté. Meunyoe meunan mak meutuwah, ureueng syiek lôn siap hana siap, ata lhèe macam nyoe payah neumita. Nyang peurtama seudeukah jariah, nyang keudua ileumèe manfaat, nyang keulhèe doa anak nyang. Peurtama seudeukah jariah, dah seudeukah jariah. Hareuta nyang neujok lé Allah, ya agam-agam na gaji siuroe 100, ubah 10. Na gaji sibuleuen 3 juta, ci tanyong siat lam 3 juta nyan, padum boh sak seumén na neubloe neuwakaf keu masjid. Seulama udeb nyoe duek noe sapo umu neubri lé Allah, ci neubayangkan droe keudroe neuh, padum meter sapo tanoh ka neukeubah u akhirat, padum boh sak seumén sapo ka neuwakaf u masjid, padum boh sak seumén sapo ka neuwakaf keu dayah, padum boh kotak keramik sapo ka neuwakaf keu dayah. Tapi realita membuktikan ata nyan hana, bandum-bandum ureueng peugah putra, kamoe gasien meuteumé. Kan gasien kriet. Kan gasien tu kriet. Hana maté kriet. Ilôn hana muphom rindang nyoe kamoe agam, kamoe agam, belum, belum, belum. I kamoe agam meukeureuja harian siuroe 106 uroe 6, Sabtu, Minggu, Senin, Lasa, Rabu, Kamis, Jumat. 6 uroe ôt hamèh 600. Uroe Jumat padum céléng? Sibèe. Wai bèe. Ting sagoe jih ni. Kita baca khutbah mata uroe céléng. Loh céléng ija. Alasan hana péng, toh hana péng ku. Kriet. Hana péng kriet. Ah, kalau lôn buktikan. Nyang na piep-piep rukok, oh, deungoe keunoe. Hai lôn mati piep, piep baju hana peue. Saboh bungkôh 20 ribèe, sikali sithon. Nyan hana si Marlboro 30. Ya, 20 lé. 20 ribèe kali sithon. 360 uroe kali 20 ribèe, 7 juta 200 sithon keu rukok. 7.200.000 sithon keurukoe. Kumpulan keureubeuen sithon 2 juta, hana kaya. Sithon 1 juta ditanyong bah